more pam big. Tignan mo mami yung fish! May blue and orange! Oo. Ayun, daming fish. Nakita mo yung fish? You like it? Wow. Oh. Uy! Sanjay! Alam mo, tatapo ko. Sanjay! Babe, alam ba mahawak sila? Eto ano? Ay, wow! Kuya, kain pa lang ikaw. No! Sabay ko kay Tito MJ. May life vest ka naman. Napapakain ko sa kamay ko. Lalit daw pa. Lalit daw pa. Ay, nag-eat yung Kay Papa. Kay Mike. Wow!